Kamiti ya ithurano mihaka ni icabithitie maritwa ma atongoria a guthukio thiini wa bunge ciothe igiri neo Senate oundu umwe na bunge ya bururi oundu umwe na bunge cia county. Thiini wa bunge ya bururi kiama kia Jubilee kina mieke 6 iri hetwo David Ole Sankog, Musheke Halima, Gideon Ketere, Jennifer Shamala, Maina Kamada oundu umwe na Cecily Mbarire. Kiama kia ODM kina mieke 3 iri hetwo Professor Jacqueline Odhiambo, Wilson Sosiona oundu umwe na Denita Gati. Mieke eno igi 3 igayanitwo ni ciama cia Wiper, Amani National Congress oundu umwe na Ford Kenya. Gikarini kia bunge ya Senate kiama kia Jubilee kiri na mieke 8 ya maseneta atumia aguthukio kuria ni Beth Mogo, Milgo Alice, Millicent Omanga, Christine Zawadi, Mary Iyane Seneta, Naomi Jilo, Falhada Deko odume na Farhia Ali. Kiama kia ODM kina mieke 5 iri heanitwo kuri Agnes Zani, Judith Pareno, Beatrice Kwamboka, Naomi Shinyonga odume na Rose Ogendo Nyamuga. Ciama cia Kanu, Amani National Congress odume na kiama kia Wiper nicio ihetwo mieke iyo igi 3 o kiama mweke umwe. Pringei Victor odume na Masi Cheben amamuritwo ni ciama cia Jubilee na ODM kurumba kirugamirira mbeo njithi thiini wa bunge ya Senate. Isaac Mwaura uri urari muharini wa mbere kumathira mutongoria wa bururi kura ni amuritwo kurugamirira andu mari na mawathe ani kiama kia Jubilee na ke Gertrude Musuruve ni amuritwo ni kiama kia ODM kurugamirira andu mari na mawathe. Mutongoria wa bururi ni arigirwo kwariria abunge a nyumba ici ciothe kiumia giukite. Handu-ini ha Kameme TV ni akwaritwo ni Ngathu wa Nyutu.